Hello friends, norok bahai tongbai, kha khe norok kaham tongbai na. Teso haino hai lamsogo norokno tini video kwtalo chini channel ET Vlogs o. Hwnkhe friends, chwng tini kaisa kok salainai about vlogging. Hwnkhe friends, vlogging khaina bagwi chwng tabuk tamo camera use khainai. Sobse best camera friends tabuk in the market tabuk choli tongo 2020. Hwnkhe chwng tamo camera paina nang vlogging khaina bagwi. Hwnkhe friends, ang tamo camera paikha vlogging khaina bagwi, abono ang tini norok bai friends share khainai. Hwnkhe friends, vlogging khaina bagwi chwng best camera tabuk chwng paimano. Friends, DSLR camera, aboni bising friends, ang nono recommend khainai, sobse best and cheap camera friends, mane within budget norok sobse best camera quality mannai friends, with Canon M50. Hwnkhe friends, nono ang phunukgwn tabuk, o je friends camera ang paimani, Canon M50, amo best vlogging camera wngjakha ang, tabuk jodi norok kebo vlogging start khaina hwnkha hwnkhe, hwnkhe friends norok bo jodi camera paina hwnkha hwnkhe, norok go for it. O je camera Canon M50, amo friends, Canon ni mirrorless camera. Amo belai kheno cost effective ebong belai kheno convenient for vlogging, because friends, chwng o je camera ang tangwi amno chajak kha, plus ang tangwi camera paikha vlogging khaina bagwi, abono ang tei norokno sai khwnanai kaisa kaisa khe step wise. Hwnkhe friends, o je camera paimani main friends reason hwnkha hwnkhe norok phone bai vlogging khaio, thik ase, khaimano kunu problem kwrwi, phone bo convenient no, nwng public place o nwng phone kariwi nwng vlog shoot khaimano kunu problem kwrwi. Kintu friends, nwng camera bai je quality mannai, jodi nwng nini kaham quality ni vlog swnamna muchungkhe friends, nwng jodi quality kaham video produce khaina muchungkha hwnkhe nwng camera paina nangnai friends, because nini o professional camera jeswk phano quality kaham rwo, nini phone jeswk phano kaham wngthu, nwng iPhone phano paidi, jephano paidi, phone jibono o je DSLR camera bai bini comparison kwrwi. Hwnkhe friends, chini je phone tongmani, je phone ni quality, bini quality no onyo rokom. Hwnkhe friends, je amtwi hai DSLR camera, professional camera, bini quality no onyo rokom. Hwnkhe abo khe chwng friends, jodi high quality video chwng produce khaina hwnkhe, chwng chini vlog ni je video quality content jodi improve khaina hwnkhe, chwng DSLR camera, professional camera friends chwng painani nangnai. Hwnkhe friends, chwng tabuk professional camera market o kwbangma tongo. Abo chwng jodi DSLR paina hwnkha hwnkhe, friends, chwng tam tam painai. Hwnkhe friends, tai kisa kok, ang kunu phone no demotivate khai tongya. Chwng primary stage o chwng phone bai no vlogging ma khainai. Even friends, ang bo, ang phone bai no vlogging khaio. Tabuk phano ang friends phone use khaio, because friends phone khe onek subida, chikonsa chini pocket habwi thango. Chwng jekunu jaga kari, omo bai chwng vlogging suru khai ri mano. Kintu friends, camera hwnkha hwnkhe twi thokya. Chwng je professional camera, DSLR camera, bini size onek kotor kotor, aboni bagwi chwng abono easily carry khai maya. Hwnkhe chwng friends je jaga thango, kunu event nogo ba kunu function nogo, plus chwng kunu jaga thangkha hwnkhe chwng camera twlangya thang thokya friends. Hwnkhe friends, tai kisa kok, camera joto jaga allow bo kwrwi. Aboni bagwi chwng vlogging khaina khe chini phone no subida, haiphano phone ni khe friends aswk kaham quality maya. Hwnkhe chwng jodi quality improve khaina muchungkha hwnkhe chwng aphuru professional camera friends painai. Hwnkhe friends, chwng tabuk market o tabuk 2020 choli tongo, 2020, chwng tamo camera paiman friends. Hwnkhe chwng friends koita kok chwng important chwng amno bujina nangnai friends. Hwnkhe friends, chwng vlogging khaina bagwi chwng tamo nang friends, chwng camera nango. Hwnkhe friends, tabuk chwng DSLR camera paikha hwnkhe chwng bo camera painai. Hwnkhe friends, camera koyekta tongo, nini normal jara DSLR camera, tarpore friends tongo tabuk kwtal segment phaimani mirrorless camera. Hwnkhe friends, tabuk o mirrorless camera ni advantage tamo ba o je Canon M50 omo paimani labh tamo hwnkhe friends, amoni size hwnkhe onek chikon. Friends, norok size nai naidi, o camera ni size bwswk chikon friends, nai naidi, yang singna camera friends naidi, obo ekdom compact. Jemon friends, chini agi point and shoot camera tongmani hai, omo friends bini size bo same amswkno friends, ekdom size mane chikon compact. Abo khe friends, omo chwng compare to DSLR camera, omo chwng easily carry khai tongo. Hwnkhe friends, chwng vlogging khaina bagwi chwng emon setup nango, jeta mane khub chikon nangnai, khub chikon, ebong chwngno kaham quality bo rwnai friends. Hwnkhe friends, amoni bagwi o Canon M50 wngkha ekdom perfect choice. Friends, amoni size bo ekdom nai compact friends, chikon sasa within DSLR camera ni bisingo, because amo mirrorless camera wngmani bagwi, plus obo ekdom kobo compact, so friends, obo easily chwng carry khai mannai, easily carry khabo khai tongnai, aboni bagwi abo vlogging khaina bagwi ekdom convenient friends. Hwnkhe friends, number one tongkha bini size. Ang tabuk norokno compare khe phunukgwno friends, norok naidi. Omo khe friends, naidi normal DSLR camera. Omo ani Canon 1300D model friends, norok nugwi mankha na. Omoni size bai omoni size compare khe naidi friends. Mane bwswk difference wngno public place o. Friends, naidi kaham khe norok naidi. Omoni size naidi friends, omo bwswk tor. Hwnkhe friends, naidi bini bwskango omo. Omo onek chikon tongo friends, ang norokno bahai phunuknai tabuk. Norok naidi friends iko. Norok sadi friends, bumo chikon bumo kotor khe friends, yango naidi, yango 1300D tongo Canon ni. Mo ani first DSLR camera. Hwnkhe friends, mo khe ang tabuk vlogging khaina bagwi paimani Canon ni M50 mirrorless camera. Friends, norok naisidi wansugwi. Tabuk ang jodi friends vlog khaikha hwnkhe, friends, naidi mo camera kotorma vlog khaikha hwnkhe tamo tongnai. Friends, naidi ko mo khe belai awkward nangwi tongo naidi friends, camera kotorma ekdom ang bai vlog khaikha hwnkhe. Naidi friends, norok mane kisa chwng ta public place jodi vlog khaikha hwnkhe. Hello friends, sok norok bahai tongbai, tei haino hai phai kaham nokna tini video kwtalo. I hope norok kaham no tongbai na. Hwnkhe chwng tini camera comparison khailainai je vlog khaina bagwi bo camera kaham nai. Friends, mo ekdom kotorma wngwi tongo. Hwnkhe kisa friends ekdom norok public place o thangya khe vlog khainani. Mane tamo hai wngnai kisa rangchak bisingsa buini bwskango aswk camera kotorma hwnkha hwnkhe. Hwnkhe friends tabuk naidi compare to amo hwnkhe friends, tei camera chikon naidi friends. Hello friends, norok bahai tongbai, kha kaham tongbai na? Hwnkhe nono tini vlog o ang jotono lamsogo. Hwnkhe friends, nono nugwi mankha ang tini public place o phaijak. Bui oro ano naisigwi tongo mokol kwchwng kwchwng khe, because borok rok aswk vlogging bai used to wngya kho Tripura rogo. Abagwi hwnkhe friends, naidi mo camera chikon, tei kisa vlogging khai tongo omo bai hwnkhe. Hwnkhe friends, norok naidi, amo camera chikon ni bagwi tei kisa comfortable nangwi tongo. Hwnkhe friends, je jaga omo ekdom camera kotorma. Hwnkhe friends, tabuk mo charge chago, chwng oro teibo tripod thepakha hwnkhe friends, tripod thepawi saka mic mount khai, teibo torwi thango friends setup. Jemon friends, ang nono phunukgani tabuk, mo tabuk friends, mo mic mount khaikha, because chwng always mic mount khai nango, because normally chwng camera o aswk mic kaham maya. Hwnkhe friends, tabuk naidi mic thepawi, mic thepamani pore tabuk tola stand thepakha hwnkhe mo vlogging setup teibo torwi thango friends. Nono ang phunukgani kisa example rwwi, friends, tabuk manwi mo tripod thepani chwng oro. Je friends naidi, ang tabuk mo complete setup friends, chwng vlogging khai bono. Friends, ang daily vlogging khai hwnkhe. Hello friends, norok bahai tongbai, kha kaham tongbai na? Chwng tini phaijak berna bagwi Khumulwng Park o. Je friends naidi, ekdom public place o aswk kotorma setup, mic plus camera plus amo tolani je tripod twi vlogging khaina hwnkhe kisa awkward nango, lab lachio puila phoro because chwng vlogging rok khai loi kwrwi hwnkha ba. Hwnkhe friends, obo no o size onek matter khaio kisa, nwng je size chikon wngnai friends, aswk nwng comfortable wngnai, amo khe size kotor ni bagwi kisa uncomfortable feel wngjago ang. I hope abo joto borok no wngjaknai size kotorma tei achomsa han public place thangwi vlogging khaina hwnkha khe. Hwnkhe friends, o jaga hwnkha khe chini o, hwnkhe friends, amtwi jaga hwnkhe no chini o je camera tongmani mirrorless friends, Canon M50, amo onek effective. Because omo size chikon ni bagwi. Hwnkhe friends, oro ang tabuk swk nono phunukliya. Friends, chwng aro bo tripod thepakha hwnkhe plus mic thepakha hwnkhe kisa chini setup toro. Haiphano friends, amo tei chikon ni bagwi convenient because chwng amno haino yago aram khe romwi tlang thangmano. To friends, omo size chikon ni bagwi onek convenient, chwng bono bag chikon sara phano chwng dai tlangmano. Because omo size chikon ni bagwi. Hwnkhe friends, number one point hwnkhe oboni advantage hwnkhe oboni size chikon. Hwnkhe friends, tai kisa point, tangwi chwng M50 paina nang hwnkhe friends, chwng vlogging khaina bagwi, chwng always chwng nijino frame totong kwrwi naina bagwi friends, chwng kaisa screen nango, mane jeta rotate khai manai jat screen chwng nango friends, jeta chwngno chwng nai manai jat. Keno friends, abo hwnkha khe o je agini, o je tabuk je agini friends DSLR camera, o jaga hwnkhe friends flip out screen kwrwi. Friends, omoni screen sudu yang back side o simse friends, yang bwskango chwng omno tubui maya. Abo khe chwng video khai tong phuru friends, chwng jephuru vlog shoot khai tongo, chwng frame o torwi tong kwrwi, chwng abo nai maya. Chwng frame o totong kwrwi nai maya khe friends, chwng vlog shoot khai khe tabuk mon khe amtwi khe. Hwnkhe chwng sai maya friends je abo mane chwng tam kai tong kaya tong tam sin kai tong sini je screen o camera bai abo chwng friends sai maya. Chwng haino blindly abo shoot khaima hai se. Hwnkhe friends o je M50 hwnkhe friends norok naidi. Friends M50 ni je screen. Friends naidi M50 ni screen khe friends chwng o screen no chwng rotate khai mano friends naidi ko. Chwng omono pura 360 degree hwnkhe friends omo screen amtwi normally chwng omono screen no kariwi. Chwng omono ulta khe friends naidi ko chwng guri nani amtwi khe. Friends naidi guri namani pore hwnkhe. Hwnkhe friends nai chwng bono pura 360 degree friends guri mano. Hwnkhe friends ang tabuk jora yang tei vlog khaikha hwnkhe. Hwnkhe friends naidi ko ang tabuk yang tei vlog khaikha hwnkhe o je screen no ang tam kai tong kai tong ang pura nai tong mano. Hwnkhe friends omo khe biggest advantage M50 ni. Jemon friends agini normal DSLR camera rok hwnkhe chwng o screen no chwng rotate khai maya. Abo khe chwng tam kai tong kai tong vlog o chwng friends nukya. Keno friends am bai hwnkhe naidi ko. O je rotator screen. Am bai chwng friends, chwng nijino chwng frame o totong kwrwi, chwng tam tihai tong tisai tong, chwng pura monitoring khai chwng kaham khe video shoot khai mano. Hwnkhe abo khe friends ekdom biggest advantage, jeni bagwi ang Canon M50 belai kheno hamjago, ang obo paikha vlogging khaina bagwi. O je screen ni bagwi friends naidi ko. Friends, chwng o screen no chwng je angle o chwng use khai mano friends, naidi ko chwng sakre shoot khai phuru, hwnkhe tola shoot khai phuru, saka tola chwng pura bono guri use khai tong mano. Hwnkhe chwng tei normal use khai baimani pore friends, chwng bono aram khe bising dai tormani chikon sakhe tei chini size compact na bagwi. Hwnkhe friends, o belai kheno biggest advantage je M50 ni je bini o je rotator screen belai kheno chwngno help khaio, chwng vlog shoot khaithani plus chwng any kind of video chwng shoot khaithani plus friends photo shoot khaithani chwng o screen no chwng rotate khai chwng chini angle no chwng je digi phano chwng nai chwng bono photo shoot khai mano. Hwnkhe friends, abo khe biggest advantage. Hwnkhe abo ani tei kisa reason ang Canon M50 paimani o je screen ni bagwi, flip screen ni bagwi friends, jeta belai kheno nangkugo chwng vlogging shoot khaina hwnkha khe. Hwnkhe friends, mo tabuk paigra kha, ang kainwi karon sai paigra kha, kaisa hwnkha khe bini je size chikon, khub compact size, jeta belai kheno convenient. Hwnkhe friends, number two hwnkha khe bini o je flip screen belai kheno effective. Hwnkhe friends, tei kisa kok tamo, o je friends, o je M50 ni chwng mic connect khaina hwnkha khe, jemon friends, mo agini je DSLR camera, o jaga external mic ni support kwrwi. Hwnkhe friends, nini vlog o nini voice quality clear kanani belai important friends, amo bagwi chwng external mic ni support nango. Hwnkhe friends, norok naidi, o je M50 o friends naidi ko mic tongo friends, mic tongo naidi. Chwng mic no khuluk kha khe no chwng oro external mic friends connect khaimano, chwng mic no oro thepawi chwng mic no mount khe chwng adike friends vlog shoot khaimano. Hwnkhe chwng jephuru external mic thepao chini audio quality aske improve wngo je nini audience borok nai onek interesting wngnai. Friends, chwng normally phone bai tisakha hwnkhe ba chwng DSLR camera jodi chwng audio quality improve khaiya hwnkhe chini video quality jeswk kaham wng phano video nai arok nangya. Video ni audio onek important, aboni bagwi friends oro jehetu nai norok nugwi mankha na oro external mic friends nadi input tongo, aboni bagwi friends camera chikon phano kintu omo belai powerful, aboni bagwi omo number one tabuk vlogging ni bagwi friends. Tei friends external mic ni support bo tongo. Hwnkhe mo kisa paigraka. Hwnkhe tabuk friends number four reason tangwi no M50 paina nang friends. Hwnkhe friends tabuk mo o je M50 aro Canon ni ekdom latest processor Digic 8 process tongo friends oro. O Digic 8 process ni bagwi friends o je camera ni activity aswk fast, norok photo shoot phano khaidi, video phano khaidi, abo belai kheno actively kam khaio dakti dakti, khe belai kheno kaham friends. Hwnkhe tabuk Canon ni ekdom latest phaimani processor Digic 8 abo o camera o tongo. Aboni bagwi friends mo ekdom belai kheno like high technology, belai kheno modern, abo nini video plus nini photo capturing o belai kheno help khaio. O je processor bo je speed o nini je function no control khaio plus je babe photo process khaio friends belai kheno kaham. So thumbs up to Digic 8 processor. Hwnkhe friends next point chwng ta move khailainai. Hwnkhe friends chwng jephuru video shoot khaio friends chini camera o autofocus tongnai belai kheno friends important, because friends nwng jephuru adike vlog shoot khai tongo o nini camera emon khe nangnai jate bo nini face no recognize khai, nini mokol no recognize khai, bo nono friends ngo tongnai focus, hwnkhe baki background no blur khaina bagwi. Hwnkhe friends chwng focus belai kheno nango, othoba chwng friends jephuru saichung video shoot khaio, chwng jephano ta mano khe product review khaikha ba jephano khaikha, hwnkhe friends chwng jephuru camera move khaio ba product move khaio, chini product o friends automatic focus khaina nango, jate friends background blur wngwi tongnai, hwnkhe je product ba jekunu manwi khe ekdom focus wngwi tongnai. Hwnkhe aboni bagwi chwng friends automatic focus chwng belai kheno nango chini. Hwnkhe friends tei kisa aboni advantage hwnkha hwnkhe friends oro tongo dual eye autofocus, means friends tamo aboni meaning mane dual eye autofocus mane friends o je camera ni je sensor bo nini ekbar nini mokol no bo focus khaina kha hwnkhe bo nwng je japhano lori tongdi bo nono focus tongnai friends, nini face no bo focus khai tongnai friends. Tamo hwnkhe ang oro ekbar focus lock khaina kha. Hwnkhe friends automatically bo niji niji no ani mokol ni duita je mokol tongmani dual eye autofocus ani duita mokol no use khai bo ani pura face no ani entire body no bo friends focus khai tongnai. Hwnkhe friends obo nwng jephuru saichung video shoot khaio, sel friends nwng jephuru vlog shoot khaio, aphuru nini dual eye autofocus belai kheno nangmani important. Aboni bagwi friends chwng o je advantage dual eye autofocus ni chini video ekdom kaham quality plus chwng je subject ekdom focus tongna bagwi, background no blur tongna bagwi o je features abo belai kheno important. Hwnkhe friends dual eye autofocus ni bagwi bo ang o camera no big thumbs up rwo, jeni bagwi ang o camera no paikha vlogging khaina bagwi. Hwnkhe friends tei kisa kok friends norok naidi, o je kit lens friends je mano, abo tei kisa important kok point, friends do, tamo chwng vlogging shoot khaina thang tei friends chwng sob somoi chini o je camera chini yak gana tongo. Aboni bagwi chwng friends emon kaisa lens nango je chwngno wide perspective rimani jat, mane chini yak gana o camera tong phano motamoti background kisa nukjaknai jat, jate chwng wide view friends chwng vlog o phunuk mano. Because nwng vlog jephuru khaio, aphuru ekdom nini mwkhang gana omtwi khe vlog khaikhe friends aram nangya, bui kun chwng nuglak, mane ukologo tam tong kwrwi friends nwng phano phunuk manglak, ukologo tam scene choli tong choliya tong. Aboni bagwi friends chwng kisa wide amswk jora at least friends view nango chwng, jate chwng chini background tam tong kwrwi chwng omono phunuk mani jat. Ekdom gana khe vlog khaikhe friends bui kun nuglak. Hwnkhe friends tamo chwng chini depend khaio chwng bwswk wide angle rw o je camera ni lens rok. Hwnkhe friends naidi mo chwng o je friends camera je lens tongmani omo je free lens mano friends, norok camera paikha hwnkhe bini logi friends bini naidi omo naidi friends 15 to 45, mane friends chwng 15 millimeter jora wide thang mano. Jeta friends normal agini kit lens rogo chwng mano 18 millimeter, hwnkhe chwng friends oro mano 15, mane chwng tei 3 millimeter bisi wide view chwng mano friends. Hwnkhe chwng tei kunu extra lens paina nangya friends. Nwng jodi M50 paikha hwnkhe M15 logi je kit lens mannai free, amo bai nwng vlogging khai mannai, because amo nono 15 millimeter ni wide angle lens nono bo rwo friends camera ni logi no. So belai kheno effective friends abo, because norok 18 millimeter no jesa view phunuk mannai, mono khe amswk hwnkhe norok 15 millimeter o amswk view norok phunuk mannai friends. Hwnkhe tai kisa wide jeta mane vlogging bagwi best. Hwnkhe friends, ah jaga bo camera mane buini se advantage tongo, because bo nono already camera ni logi no 15 millimeter kit lens rwi rwo friends, aboni bagwi belai kheno effective vlogging khaina bagwi one of the best camera manjago in the world, Canon M50 friends. Nahari friends, tai kisa kok, tai kisa advantage nai friends, o lens je bwswk chikon, mane o lens o kunu friends suna kok kwrwi. Friends, tamo mone khe norok jodi wide angle lens paina hwnkhe eko friends, mo khe ang phunugwi tongo wide angle lens, omo bwswk size tor naidi friends, omo khe 10 millimeter jora, omo teibo nono 5 millimeter extra wide rwo friends, norok obo lens painai mano ulo jodi norok omo logi themana hwnkhe friends, amo mirrorless camera phano kunu problem kwrwi, aro je tongo mount adapter, norok amo bai thepawi jekunu wide angle lens norok oro thepai mano, kunu problem kwrwi. Emne friends, o lens o jaga o thepai mano, so norok kunu uanana kwrwi. Je friends, abo wide angle lens norok paiya phano, omo logi je wide angle chwng manwi tongo free, amo bai no vlogging khai kolmaya, 15 millimeter wide enough. Aswk bai no chwng kaham khe vlogging khai mano friends. Hwnkhe nari friends, tei kaisa ang no phunukgwno advantage. Friends, nari mo tabuk chini lens lock khaijak do friends iko. Chwng jephru bono tlangnai 15 millimeter, aphuru se friends nari lens khulukjago. Khe chwng friends nari borok teibo company amno convenient khaina bagwi chwng jate bono easily carry khai mana bagwi friends nari borok oro tei kaisa khairikha lock features nari friends ang jephru o je lens no lock khaio abo nari friends lens teibo chikonwi thango mane teibo compact abo ekdom mane carry khaina bagwi chikonsa bag o hwnkhe friends habo halka easily norok carry khai mannai. Hwnkhe friends amo rok wngkha advantage chini Canon M50 ni. Hwnkhe amoni bagwino friends ang norok recommend khainai norok Canon M50 paidi norok jodi vlogging start khaina hwnkhe one of the best camera tabuk abo ekdom market o ekdom pura sera o segment o. Hwnkhe friends amoni price tabuk ang norok sanai amoni price friends 50,000 rupees. 50,000 taka friends amoni dam o camera ni dam. Hwnkhe friends norok 50,000 spend khai norok camera paikha hwnkhe amoni paidi M50 abo belai kheno kaham. Hwnkhe friends tei kaisa advantage tongo sana kok tongo friends o je camera o friends wngkha tongo 4K support. Hwnkhe friends norok jodi 4K video bo shoot khaina muchung hwnkhe norok oro khaimano friends oro 4K support bo tongo. Kintu friends tei kisa kok hwnkhe chwng jephru 4K video shoot khaio amo bai aphuru kisa crop wngwi thango video factor aphuru kisa video chikon phaio. Haiphano friends norok 4K quality ni video jodi shoot khaina muchung hwnkhe norok amo bai khaimannai kunu problem kwrwi. Hwnkhe friends chwng tabuk teisa khwnai nalainai tamo tamo bini advantage M50 ni. Kaisa hwnkhe friends amo size chikon khub compact easily chwng carry khai mannai. Number 2 point friends aro flip screen tongo chwng aram khe nijero nai chwng vlog shoot khai mano. Number 3 point friends oro dual eye autofocus tongo nono ekdom focus khai tongnai nini video ekdom quality kaham khe bo shoot khainai. Tei kaisa friends o je chwng o camera logi chwng je lens mano omo wide angle lens 15 millimeter wide chwng mano. Hwnkhe friends amo onek advantage. Hwnkhe friends oro plus 4K support tongo. Hwnkhe tai tamo nangba 50,000 rupees o chwng ekta vlogging start khaina bagwi channel suru khaina bagwi je je features chwng camera o dorkar abo joto oro tongbaio. Plus tei kaisa friends oro external mic ni support bo tongo aboni bagwino belai khe advantage. Best camera ang norokno recommend khaio norok vlogging suru khaina hwnkhe and norok jodi upgrade khaina hwnkhe norokni setup norok camera paina hwnkhe Canon M50 paidi amo khe number one camera. Friends jodi video norok helpful wngkha hwnkhe norok ani channel no support khaidi kaisa subscribe khlai ridi o je subscribe button no sini ridi norok friends norok hwnkhe logi phai phai bell icon abono press khai ridi press khai khe norok ang jephru video upload khaio aphuru norok ani notification mannai. Hwnkhe friends norok o video no like khaidi share khaidi tola comment khaidi kunu jori norok queries tongkha hwnkhe. Hwnkhe friends tini bagwi amswkno I hope norok video no hamjakkha na. Tata bye bye take care stay fit stay healthy bye. Energetic Tiprasa channel no subscribe khlai di tei bell icon no press khai di chini latest video update regular manna bagwi.